Башҡортостандың баш ҡалаһы Өфөлә октябрь айында бер түгел, ике ғилми форум уҙғарылды. Уларҙың тәүгеһе Рәсәй философтары конгрессы булһа, икенсеһе 10-нсы Бөтә Рәсәй шәрҡиәтселәр съезды. Был абруйлы сараға Рәсәйҙән һәм сит илдәрҙән 300-ҙән артыҡ ғалим йыйылды. Съезд вәкилдәрен республика башлығы Рөстәм Хәмитов сәләмләне һәм мәртәбәле эштәрендә уңыштар теләне. Наш край сыграл важную роль в становлении и развитии российского востоковедения. Прежде всего нужно назвать имена просветителей Мухаммед Салима Уметбаева и Мифтахиддина Акмуллы, исследователя и религиозного деятеля Резаиддина Фахриддинова, видного востоковеда и тюрколога Ахмед Заки Валиди. Их богатое наследие, научные традиции успешно развиваются и в наши дни. Уважаемые коллеги, сегодня не только ученым, но и политикам, органам власти, в том числе и региональным, необходимо обновление знания о современном Востоке, научный прогноз развития восточных стран и их регионов, чему, несомненно, в значительной мере будет способствовать этот форум. Ул Өфөнө шәреҡ мәҙәниәтен өйрәнеүсе бер үҙәк тип билдәләне. Ысынлап та, Европа менән Азия ҡитғалары сиктәрендә ятҡан Башҡортостан борондан ғилем һәм мәғрифәт үҙәге һаналған. Бөгөн бигерәк тә донъя йәмәғәтселегенең иғтибары шәреҡ илдәренә артҡан ваҡытта шәрҡиәтселәр съезының нәҡ Өфөлә уҙғарылыуы төбәк ғалимдарының эшенә тағы ла бер баһа һәм танылыу килтерҙе. Был форумда донъяла бөйөк шәрҡиәтсе булып танылған Әхмәт Зәки Вәлиди туғандың улы Сүбиҙәй туған һәм ҡыҙы Иҫәнбикә туған да ҡатнашты. Әхмәт Зәки Вәлиди туған һәм шәрҡиәттең актуаль мәсьәләләр тип аталған симпозиум әҙиптең фәнни мираҫын өйрәнеү һәм уны ғилми әйләнешкә индереү һәм артабан да уның мираҫын йәмәғәтселеккә еткереү һорауҙарына бағышланды. Симпозиум Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге милли китапханала уҙғарылды. Унда Үзбәкстан, Төркиә, Япония, Ҡаҙағстан, Ҡырғыҙстан һәм башҡа илдәр ғалимдары ҡатнашты. Ул шул хәтлем күп яҡлы, күп ҡырлы, талантлы шәхес. Ул бер үк ваҡытта сәйәсмән, оло сәйәсмән. Беҙҙең Башҡорт автономиялы республикаһына нигеҙ һалған шәхес. Беҙ уны икенсе төрлө Башҡорт республикаһының атаһы тип йөрөтәбеҙ. Сит илдәрҙә һәм әгәр ҙә Рәсәй кимәлендә ҡараһаҡ, ул Әхмәт Зәки Вәлидиҙе уны бөйөк тюрколог, шәрҡиәтсе итеп таныйлар. Ул ысыннан да бөйөк шәрҡиәтсе. Симпозиумда ҡатнашҡан һәр ғалим Зәки Вәлидиҙең ғилми мираҫына ҡағылышлы ниндәй ҙә булһа теманы асыуҙа эшләгән. Бигерәк тә Үзбәкстан ғалимдары был йүнәлештә әүҙемлек күрһәтә. Вәлиди һәм уның Төркөстандағы эшмәкәрлеге, дини фәлсәфәүи ҡараштары буйынса унда барлығы 130-ҙан ашыу ғилми хеҙмәт яҙылған. Ғалимдарҙың мәҡәләләре Германияла, Кореяла, Францияла фәнни журналдарҙа баҫыла. Ahmad Zaki Validiy 2-3 yil davomida O'zbekistonda ilm o'rganib, Farg'ona, Samarqand, Namangan, Toshkent shaharlarida yurib, u kutubxonalar bilan shug'ullangan. Xuddi shuningdek Ahmad Zaki Validiy Turkiston, xususan O'zbekistonda ham milliy ozodlik harakati tashkilotchilaridan va rahbarlaridan biri hisoblanadi. Va u boshchiligida O'zbekistonda Turon degan jurnalda, Turon gazetasida u bosh muharrir lavozimida ham ishlagan. Үзбәк ғалимдары Үзбәкстан башҡорттары ҡоролтайы менән тығыҙ хеҙмәттәшлек итә. Улар Ташкенттың бер урамына Вәлиди исемен биреүҙә үҙ өлөштәрен индергән. Ahmad Zaki Validiyni eng yirik asarlaridan xotiralar, memuar asaridan mana xotiralar, ya'ni Turkistonda mustaqillik va ozodlik uchun kurashlar tarixida nomi bilan yaqinda o'zbek tilida to'liq nashr qilindi, to'liq varianti. Demak, bu xotiralar Ahmad Zaki Validiyni Turkiston ilmiy safarlaridan boshlab to xorijdagi ilmiy faoliyatiga bag'ishlangan kitob. Buni ahamiyati shundan iboratki, ilmiy ahamiyati shundan iboratki, bu joyda biz jadidchilar bilan, O'rta Osiyo jadidlari bilan, Turkiston jadidlari bevosita ilmiy aloqalarda, ma'naviy ma'rifatimizga qo'shgan xizmatlari yoritilgan. O'zbek olimlari keyingi yillarda Ahmad Zaki Validiyni Ilmiy merosning eng muhim joylarini, ya'ni Истанбул университетында ғәрәп һәм фарсы телен, әҙәбиәтен, тарихын төптән өйрәнгән ғалимә, студент сағынан атаһының лекцияларын тыңлап белем эстәгән Иҫәнбикә һәм Субиҙәй туғандар ғәмәлдә аталарының эшен дауам итеүселәр булып тора. Улар икеһе лә бөгөн донъя кимәлендә абруй ҡаҙанған ғалимдар рәтендә. Халыҡ-ара Төрки академияһы президенты Дархан Ҡыҙырали Төркиә Фәндәр академияһы академигы Иҫәнбикә туғанға академия миҙалын тапшырҙы. Hazır Türkiye'de Karahanlılar doğrusunda 2 kitap çıkarmış olan yaş bir tarihçi var. Soner Munkan Edirne Üniversitesi'nde. İnşallah o Karahaniler ders notlarını publikasyon için hazırlap gider. Субиҙәй туған Шәрех һәм Европа илдәрендә боронғо ебәк юлын тергеҙеү, уны тормошҡа ашырғанда килеп тыуырға мөмкин һорауҙар һәм сығымдар, төрлө илдәрҙең был проектҡа индерәсәк өлөшө һәм финанслау мәсьәләләренә арналған йөкмәткеле доклад менән сығыш яһаны. 1996 йылда Башҡортостан хөкүмәте Әхмәтзәки Вәлидиҙең ғилми хеҙмәттәрен, сит илдәрҙә нәшер ителгән мәҡәләләрен, ҡулъяҙмаларын республикаға ҡайтарыу тураһында ҡарар ҡабул итә. Шул мәлдән алып Мәскәү, Санкт-Петербург, Төркиә китапханаларынан ғалимдың 75 хеҙмәтенең күсермәһе ҡайтарылған. Иҫәнбикә туған атаһының 50-гә яҡын яҙмаларын тапшырған. Философия фәндәре кандидаты Әмир Юлдашбаев ғалим исеме менән бәйле 300-ләгән документ туплап биргән. Ул бына башына бөтә мәгълүматты шул тикле тултырған, кәрәк ваҡытта, кәрәк ситуацияла теләһә әҫәрҙе килтереп ятҡа әйтә алған. Бына бер миҫал. Ҡазанда Мөхәммәдиә мәҙрәсәһендә уҡыған ваҡытында ниндәйҙер ашханала ашап ултырғанда ике егет араһында бәхәс сығып китә. Килеп ҡара, береһе ҡырғыҙ егете бының. Бара ла быға Манас эпосынан бер өҙөктө әйтә. Ошо бәхәскә ҡағылышы. Теге ҡырғыҙ аптырап китә һәм уның дауамын алып китә. Бына шулай итеп был эпос арҡаһында улар араһында дуҫлыҡ бәйләнеше урынлаша. Төрки донъяһында Әхмәтзәки Вәлидиҙең тормошо, уның тарих фәлсәфәһе һәм ғөмүмән ғилми мираҫына иғтибар ҙур. Әгәр ҙә беҙ Зәки Вәлидиҙең мираҫын өйрәнһәк, күп мына һорауҙарға, мына бөгөнгө мына йәмғиәт һорауҙар ҡуя, шул һорауҙарға беҙ яуаптар табыр инек. Шул арҡа, шул яҡтан ҡарағанда, мына Зәки Вәлидиҙең мираҫы бик актуаль. Мин мына үҙем әйтер инем, мына саҡырыр инем ғалимдарҙы команда тупларға инем, мына төрлө телдәр белгән һәм Зәки Вәлидиҙең төп шундай тарих фәлсәфәһенә ҡағылышлы материалдарын өйрәнергә. Бар белгестәр көслө, арабистар, мәҫәлән, әйтәйем, Мәскәүҙә, бар башҡа өлкәләрҙә, мәҫәлән, көслө тюркологлар. Бөтәһе лә мына бергәләп өйрәнһәләр инде тием. Сөнки мына иң тәүге ҡыйынлыҡ Зәки Вәлиди бит инде бик үҫешкән ғалим була. Ул төрлө телдәрҙә яҙа, ул төрлө телдә булған сығанаҡтарҙы өйрәнә. Шуға мына мин әйтер инем, был өлкәлә комплекс эш кәрәк. Симпозиумда ҡатнашыусылар икенсе көндә Әхмәтзәки Вәлидиҙең тыуған яғы Юрматы ерҙәренә сәфәр ҡылды. Ҡунаҡтарҙы әҙиптең исемен йөрөткән республика гимназияһында ҡыҙыҡлы осрашыуҙар көттө. Башҡорт балаларының 5 телдә сәләмләүе ҡунаҡтарҙы хайран итте. Ассаламу алейкум, әһлән вә сәһлән вә мәрхәбән вә бикумти башкирияти мәктәбәти вә рәҡму иҫнәйн би исми Әхмәтзәки Вәлиди. Ишембай башҡорт гимназияһында республиканың көньяҡ райондарынан талантлы балалар белем ала. Унда барлығы 2 тиҫтә түңәрәк эшләй. Милли көрәш, шашка, техник түңәрәктәрҙә, мәктәп телестудияһында шөғөлләнеүселәр, төрлө конкурстар еңеүселәре. İşte bizim okulumuzun ismini yazmalı. Yazdı mı? Evet. Bitti mi? Evet, yazdı. Ҡом студияһы, кейеҙ баҫыу түңәрәктәрендә балалар ысын сәнғәт әҫәрҙәре тыуҙыра. Костюм изготовлен из войлока. Я персонаж земли, плодородия, май. Ғалимдарҙа Юрматы этнография музейының экспонаттары ҙур ҡыҙыҡһыныу уятты. Музей хеҙмәткәрҙәре архив сығанаҡтары һәм тарихи яҙмаларға таянып, боронғо башҡорт костюмдарын тергеҙә һәм реконструкциялай. Ҡунаҡтарға улар башҡорттоң юғары ҡатлам ҡатын-ҡыҙҙарының кейеме тип аталған экспозиция тәҡдим итте. Бына ул алтын ҡамсат кейеп йөрөгән. Алтыннан, алтын, бына унда быны монголлар эшләгән. Бына был уның түшлеге, саҡал тау тип аталған. Ул көмөштән, унда көмөштән орнаментлар ҡуйғандар. Бына ваҡыттарҙа тәртипһеҙлек башланғанда башҡорт үҙенә батша тәхетен алған. Шул ваҡытта батша тәхетен алғанда ер аҫтына уны үлтергәндәр. Әлеге ваҡытта быны бәшмәкселәр быны ер аҫтынан таба алған һәм был коллекцияға биргәндәр. Юрматы музейы ҡомартҡылары ошо төбәк халҡының ғорурлығы һәм визит карточкаһы. Музей йәмәғәт башланғысында эшләһә лә, уның экспонаттары ышаныс уята. Мы абсолютно не претендуем на историческую достоверность. Мы по крупицам пытаемся отыскать белые пятна и со своей точки зрения творчески попытаться реконструировать, на наш взгляд, бывший в употреблении, но до нашего времени не дошедший костюм башкирской женщины. Йәш ҡурайсы ҡунаҡтарға Вәлидиҙең яратҡан йырҙарының береһе Илсе Ғайса көйөн уйнап ишеттерҙе. Şunday baxıtlı bir mektepte okuysanız, inşallah gelecekte de şunday işler sizler için yapmak nasip olur. Benim atayım bu yerlerde doğulgan, yaş vaktinde bunda yaşayan, bizlerge de aytkan idi bazı bir hikayeler Küzen avlundan. Onun için biz eski vakitte bu yerler doğrusunda işittik. Ama bu yerler bir hayal memleketiydi. Türlü yollardan sizlerini düşünüp durduk. Gelip git geç her vakit pek şad olamız. Rahmet sizlerge. Башҡорт мәҙәниәтенә төрки донъяһында иғтибар арта. Истанбул университетының Евразия институты бүлегендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте факультеты эшләй. Был институт вәкилдәре уҡыусылар менән тик башҡортса ғына аралашты. Башҡорт мәктәбендә әлбиттә һеҙгә башҡорт телен матур итеп өйрәнергә кәрәк. Бына ул бәлки Төркиәнән килгән йәки башҡа илдәрҙән килгән ҡунаҡтарға ул ҡыҙыҡлы ла булыр. Нисек был Башҡортостанда йәшәгән башҡорттар башҡорт телен өйрәнергә кәрәк тип әйтәһегеҙ. Анда йәшәгән башҡорттар үҙ әсә телен башта матур итеп белергә тейештәр. Менә Зәки Вәлиди туган тураһында әйтәбез, ул күп телләр белгән. Күп, менә кайда гына, менә Германиягә барган, немец телендә язган, яки Иранга барган, фарси телендә язган, Төркиялә килгән, уның күп китаплары төрек телендә сыккан. Шуның өчен дә аның хезмәтләре белән дә әгәр дә һез кызыкынһагыз, әлбиттә, башкорт телен дә белергә һәм төрек телен дә өйрәнергә һәм башка шәркый телләрен дә белергә кәрәк. Гимназия туган якты өйрәнү музеенда кунактар бик күп мәгълүматлар менән танышты. Улар башкортларның, бигрәк тә ошо ер, Юрматы башкортларының тамгалары, шәҗәрәләрен дикъкать менән караны. Başkurtlar çok güzel, çok doğru, dost doğru şekilde şecere şecere yaptığına çok hayran ediyorum. Ә һинең шәжәрәң нисә буын? Буын, буын. Бер буын, ике буын, өс буын, дүрт буын. Нисә буын? Һинеке, сезнеке шәжәрә. Örneğin benim şecere, ailemin şeceresinde galiba 3-4 nesli. Onda çok az. Ondan önce galiba çiftçi idi ama belli değil. O zaman soyadı yoktu. Бездә 29 буынга кадәр беләбез. Шундай кабиләләр бар. Башкортостандың мәртәбәле кунаклары әле быел гына нигеҙ һалынған Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге аллеяла ағастар ултыртты. Уның бюсына сәскәләр һалды. Һөйөклө тыуған илем өсөн йәнемде фиҙа ҡылырға әҙермен. Ошо оло мөхәббәт тойғоһо мине йәшәтә лә инде тиеп яҙып ҡалдырған Зәки Вәлиди. Сит илгә эмиграциянан һуң бер тапҡыр ҙа тыуған иленә ҡайта алмаһа ла, уның вариҫтарына 1990 йылдан алып, йәғни 25 йыл буйына бер нисә тапҡыр Көҙәнгә килергә насип булды. Һәр килеү танһыҡ, һәр осрашыу ҡәҙерле. Роза, Зәки Вәлидиҙең бер туған ҡустыһы, Ғәбдерәүефтең ҡыҙы. Мин үҙем был ауылда тыумаһам да, был ауылды мин бик яҡын күрәм, сөнки әнейемдең тыуған ауылы булған өсөн. Бында бына йыш ҡына Зәки Вәлидиҙең балалары Субиҙай туған, Иҫәнбикә киләләр. Улар менән осрашырға киләбеҙ һәр ваҡытта. Был мәлдәр, әлбиттә, минең өсөн бик тулҡынландырғыс. Сөнки улар беҙҙең яҡын туғандарыбыҙ. Минең әнейем менән улар ике туған, мин уларҙың ике туған һеңлеһе булып торам. Музей йәшәп килә мына. Килә матурлар, йыраҡтан да киләләр. Ауыл урамы, һуҡмаҡ аша ҡунаҡтар музейға үтә. Төркиә, Үзбәкстандан килгән ғалимдар Зәки Вәлидиҙең тыуған ауылына килеү, уның яҡташтары менән осрашыуҙан алған тәьҫораттары менән уртаҡлашты. 2000 yılda ben oğlum hem hatırımla birge geldik bunda. O zaman İsenbike'nin bahsettiği Emir Yoldaşbayev bize babamın dolaştığı yerleri gösterdi. O vakitte bana İsenbike Hanım tilge algan Emir Yoldaşbayev atayım yürügen orundardı. Buradan güneye doğru indik. Biz bunun Uşaktan Künsoğuşqa taban yol tuttuk. Yılayır'dan geçtik. Yılayır'da Şehzade Babiç'in mezarını gördük. Biz Kündek'e taban yol tuttuk. Bundan alıp Yılayır'a taban bardık. Yılayır'da Şehzade Babiç'in kabirlerini gördük. Oradan Baymak tarafına geçtik. Şundan Baymak tarafına gittik. Times'e gittik. Times'ten şeye gittik, Sivay. Sivay'a gittik ve sonra yavaş yavaş oradan da Ufa'ya döndük. Tabii bu hem bizi hem beni çok etkiledi hem de eşimi, oğlumu çok etkiledi. Sizlerin huzurunda hem Başkurdistan hükümetine hem de Yoldaş Bayef'e teşekkürlerimi burada sunmak istiyorum. Ул беҙгә бик ныҡ тәьҫир итте, миңа бик ныҡ тәьҫир итте. Мин бының өсөн Әмир Юлдашбаевҡа, Башҡортостан хөкүмәтенә һеҙҙең алдығыҙҙа рәхмәт әйтергә теләйем. Это мы были 5 лет нам дала. Через 5 лет еще придем фотографии. Сегодня. Рәхмәт. Рәхмәт. Ну, это не первая наша книга, не последняя. Xudo xohlasa, мы еще. Көҙән ауылындағы Вәлидиҙең йорт музейы Башҡортостанда уның тураһында иң күп мәғлүмәт туплаған мәҙәни үҙәк һанала. Йылдар дауамында йыйылған экспонаттар хәҙер инде оло ғалимдың аталарының йорто урынына һалынған бинаға хатта һыймай. Самолет күтеп торғанда bazı bir hacıda hacdan kelgan kishilar vardı ko'p Başkurtlar, Tatarlar. Ular da Üfü samolyotu bilen kile idiler. Köp idiler. Onda ne işittim iki kişi ayta Zeki Velidi balaları dip. Ondan sonra kişiler geldi, biz bilen söyleşti. Şunday İstanbul'da biz İstanbul'da iken Başkurtistan'a gelmiş gibi olduk. Bu pek matur oldu. Onun için Üfüge imgen vakitte hazır biz evvelden Başkurtistan'a gelgen idik. Ondan sonra tabii Başkurtistan'da hazır Üfü'de pek köp yeni binalar var. Marketler var, süpermarketler var, oteller var. O, men en son 2011'de kelgan edim. 2011'den bu yoqqa pek o'zgargan. Bu yaxshi. En çok yırları dinlerken çok etkileniyorum. Halk yırlarını dinlerken. Dün akşam çok yani çok güzel yır vardı. İki yır vardı. Bir tanesi bu Züleyha, bir tanesi de şeydi İlse Kaysa. İlse Kaysa. İkisi de çok güzel. İnsan çok duygulanıyor. Demek ki bir yerde başkurtluk kalmış. Форумда 7000гә яҡын боронғо баҫма китаптар һәм ҡулъяҙмалар күргәҙмәһе ойошторолдо. Төрлө секция һәм симпозиумдарҙа фәһемле фекер алышыуҙар ойошторолдо. Донъя ғалимдары Башҡортостандан рух һәм ижади ҡомар менән таралды.